Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome again with me, Miss Suci, in English Atmosphere. Okay, so today's topic, we're going to learn about daily activities. Yes. Okay, how to tell your daily activities? Di sini kita akan lihat gimana sih cara kita telling, ya kan, menceritakan keseharian kita in English. Okay, so let's continue. Nah, before we start the lesson, okay, you can see the objectives are, tujuannya di sini apa sih kita belajar daily activities? Okay, first, students know the pattern of simple present tense. Loh, simple present tense, yes, we use it. Kita pakai present tense ini untuk telling daily activity. Okay, so students can use in daily life. Kalian bisa gunakan ini dalam kehidupan sehari-hari kalian when you tell about your daily activity. Okay, and the third, students tell their daily activities using simple present tense. Jadi nanti kalian menceritakan aktivitas kalian sehari-hari menggunakan present tense. Okay, so let's before we continue this, let's check it out. Watch this video. From that video, yes, of course, don't afraid to be move, don't afraid to change your life to be better. Ya, jadi kita jangan pernah takut untuk berubah, apalagi perubahan positif. Okay, so let's continue our lesson. Okay, so telling daily activities. Yes, telling daily activities. Ketika menceritakan aktivitas sehari-hari, pasti kita dari bangun tidur sampai tidur lagi, of course. Nah, di sini telling daily activities is the series someone's activities. Jadi ini adalah daily activities adalah someone's activities yang seriesnya, rangkaian aktivitas seseorang dari bangun tidur sampai tidur lagi. Okay, so biasanya kita menggunakan present tense. Kita lihat, check it out the pattern, rumus dari present tense. Okay, so what is present tense? Kita lihat dulu present tense apa sih sebenarnya. Nah, present tense di sini adalah tenses yang digunakan untuk mengekspresikan action atau aktivitas yang terjadi at the present time in a simple form, ya. Saat ini yang sedang terjadi, yang dilakukannya berulang kali, entah itu once a week, seminggu sekali, every day, ya, every Sunday, gitu ya. Itu berulang, kita bisa pakai simple present tense. Okay, remember. Present tense digunakan untuk hal yang aktivitas yang berulang. Oke, kita lihat di sini rumusnya positive form, ya. For Ayu Dewi. Ayu Dewi kita menggunakan rumus subject plus kata kerja ke satu atau infinitive. Ya, I go, you go, they go, seperti itu. Nah, gimana kalau he, she, it? He, she, it. Orang ketiga, he, she, it. Ada subjek, ada kata kerja ke satu. Nah, kata kerja ke satu ini kita tambah s atau es. Kenapa? Karena dia subjeknya he, she, it. Ya, jadi bukan she go, tapi she goes. Ya, dia makan, she eats, bukan she eat. Ya, she eats, ya dia berlari. She runs, semuanya otomatis tambah s. Loh, gimana sih? Kita lihat contohnya ya. Oke, so let's see the example. I ride
a letter every day. I write. I write. Saya menulis. Ya, kata kerja pertama write. Oke, saya menulis surat setiap hari. Karena ini berulang. Terus, she reads. Pakai S. Karena ini berulang. Dia membaca majalah setiap pagi. She reads. She reads. Bukan she read. She reads. She reads magazine every morning. And the third, they visit. They visit, mengunjungi. Kok nggak pakai S? Yes, karena subjeknya they. They visit their grandmother every Friday. Seperti itu. Ya, they visit their grandmother every Friday. Oke, so di sini ada beberapa rules, aturan yang harus kita lihat gimana sih cara nambahin kata kerja pertama itu ditambah S atau S. Oke, let's check. Pertama, di sini ada read menjadi reads, ada work works, ada write menjadi writes, ada set sets, sign signs, ya, sing menjadi sings. Nah, itu yang berakhiran ditambah cukup S. Nah, gimana kalau kata kerja pertama yang kita tambah ES? Oke, kita lihat lagi di sini. Biasanya yang kita tambah ES itu yang akhiran katanya, akhiran hurufnya itu ada CH, O, S, SH, X, Z. Kita tambah ES. Contoh, teach, jadi teach. Reach, reaches. Do, does. Go, jadi goes. And discuss, discusses. Ya, seperti itu. Ada pass, passes. Ada wish, wishes. Seperti itu. Oke, so, yang ketiga, gimana kalau yang akhir kata huruf Y? Kita lihat di sini. Let's check. Y, yang berakhiran huruf Y itu jadi cry menjadi cries. Ada carry menjadi carries. Ada fly menjadi flies. Y-nya kita omit, kita hilangkan, kita ganti I dan ES. Seperti itu. Study is going to be studies. Reply, replies. Ya, try, tries. Oke. Nah, yang keempat di sini, gimana kalau kata kerjanya yang berakhiran dengan huruf Y? Ya, Y di sini, tapi nggak kita tambah IES, kita ganti enggak. Nah, di sini karena sebelumnya ada huruf vokal, kayak by, B-U-Y, U itu kan huruf vokal, ya. By menjadi vice, hanya ditambah S, cukup, buys. Play jadi plays, nggak diganti ya. Lay jadi lies, and then say jadi size, says. Oke, seperti itu. Oke, terus negatifnya, kita lihat. Untuk Ayu Dewi, subjeknya itu kita tambah, subjek, kemudian plus kata kerja ke satu, ya. Subjek, do not, plus verb one. Nah, contoh, I don't go to school. I don't go. Karena subjeknya I. Tapi kalau he, she, it, ya, untuk negatifnya kita pakai does not atau doesn't, ya. Subject plus doesn't plus verb one. She doesn't go. Nah, nggak usah pakai S lagi karena sudah ada kata does untuk mewakili ES-nya, ya. Jadi kata kerjanya back to verb one untuk negatif kalimat negatif, ya, dalam present tense, ya. Okay, so let's see the example. Okay, the example is they don't visit their grandmother every day. Mereka tidak mengunjungi neneknya setiap Jumat, gitu ya. They don't karena subjeknya they. Kemudian she doesn't. She karena subjeknya she berarti pakai does not. She doesn't read a magazine every morning. Dia nggak baca majalah tuh setiap hari, gitu ya. Jadi menyangkal. Jadi read-nya itu nggak usah tambah S karena sudah ada does. ES di do jadi does. Oke. I don't write a letter every day. I don't write a letter every day. Ya, sama seperti itu. Saya tidak menulis surat setiap hari. Oke. So, interrogatifnya gimana? For the interrogative, interrogative di sini kita punya rumus do plus subject plus infinitive. Ya, ada do, subject plus infinitive, ya. Untuk yang Ayu Dewi. Kalau he, she, it kita pakai does. Ya, oke, he, she, it kita pakai does. Ya, jadi misalnya kalau untuk Ayu Dewi kita pakai
Do you go to school every day? Ya, kalau yang he, she, it, she. Does she go to school every day? Apakah dia ke sekolah setiap hari gitu ya? Okay, so example of daily activities. We can see this example of daily activities. Oke, bisa lihat sini. I usually wake up at 4. After that, I go to the bathroom to brush my teeth and wash my face. Then I study the lesson until 4:30 a.m. After that, I pray subuh and clean up my room. At 5 a.m., I help my mother to cook and prepare all the things that I need for school in my bag. After that, I take a bath and wear my school uniform. At 6:30 a.m., I have breakfast and go to school with my friends. My school start lesson at 7 a.m. and there's lunch break at 1 p.m. At 3 p.m., my school is finished and I go home with my friends. After I change my clothes, I take a nap for a while. At 4 p.m., I play with my sister or my friends. In the night, I usually watch movie and I sleep at 9 p.m. Di sini kita lihat, karena subjeknya I, you tell about your daily activities, I, berarti kita pakai kata kerjanya, kata kerja ke satu. I usually wake up. And then after that, I go, bukan goes, karena I go to school, misalnya every day at 7. Nah, seperti itu. Okay, so this is our material for today. Thank you for your attention and see you again for the next meeting. Bye.